Kakaroto, por favor, ven y sana mi dolor. Pero qué buena rola. Tienes la cura de este amor. Hago este llamado para que tú vuelvas. Tú no ves que estoy sufriendo, es muy dura esta... ¿Cómo están, chicos? Espero que estén muy bien. Bienvenidos a King Goy Bars. En el video de hoy les traigo un proyecto que, pues, nada, no es como que algo así como que tan sorprendente. Entonces, traigo un proyecto para ustedes que es un avión de cartón. Y esto, pues, se me ocurrió no solo por entretenimiento, sino para también, ¿qué no de maqueta o no sé? Bueno, si algún día me lo piden, ¿verdad? Pero bueno, en este caso, pues lo vamos a hacer como siempre con cartón. Hay otras piezas que a lo mejor sí las podemos hacer en 3D. En el caso en este proyecto nos vamos a hacer de otras piezas que lo que siempre es 3D, plástico, algo así ya no. A lo mejor sí pronto manejaremos ese proyecto, pero últimamente no nos vamos a manejar. Nos vamos a manejar de cartón y pues nada. Y antes de continuar, quiero agradecerle a la persona con la que me inspiré y el canal para que no me demande YouTube y no me diga, ay, es que copiaste este video, es que hiciste esto, es que hiciste lo otro. Por eso es que voy a dar este pequeño aviso. Esto me lo inspiré de un canal que, a ver, déjenme ver, es pro... No, ahorita me estoy pasando la pantalla. Voy a enseñar. Es este canal, a ver si lo pueden apreciar muy bien. De aquí me inspiré, ya que pues me gustó mucho su modelo y me gustó hacerlo de estilo maqueta, como que a escala, pero como tal no se ve así. Aquí lo tengo, de hecho no es así. Aquí lo tengo, está pues, nada, no está tan grande, pero bueno, no está tan grande. Bueno, sí se lo miran porque creo que no se ve, pero bueno. Yo esto te lo agradezco mucho, Procno. Voy a dejar aquí abajo en la descripción donde pueden encontrar su canal. Y pues nada, es lo único que puedo decirles por el momento. Y pues gracias. Y ahorita voy a dar otra cosita porque... pues ya saben. Y antes de también continuar, les quiero decir por favor que me sigan en mi TikTok, pero me sigan otra vez de nuevo porque últimamente no es que diga que me cancelaron la cuenta de TikTok, sino que se reinició y ya no tengo, se borraron todos los contenidos y pues nada, ahorita sí me sentí un poco triste porque ¿qué? O sea, ¿por qué me borraron todo, no? Y pues, quién sabe, bueno, yo lo que oí por chisme lo que les puedo decir es que a las personas que no subieron videos, eso pueden poner su contenido y pero voy a subir otra vez, voy a intentar recuperar los videos que tenía en mi canal de King Goy Bars y pues nada, no me puedo rendir, no puedo decir ya no puedo, voy a seguir continuando con proyectos y pues nada, ahora sí, antes de comenzar, comencemos. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.
I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. Y pues nada, chicos, espero que les haya gustado el video. Y pues nada, continuemos y denle un like, suscríbanse y nada, suscríbanse y nos vemos en otro video. Hasta luego.